Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Saya ingin membawakan Anda untuk menonton ucapan penuh Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu majlis Malaysian Artificial Intelligence Nexus atau lebih dikenal sebagai AI Sabah-Sabah semua. Jadi ini adalah satu perkara yang baru dalam negara kita, dan bagi saya kita jangan harus ketinggalan dengan arus pemodenan yang ada pada hari ini. Karena apa? Karena kita tertinggal dengan arus kemodernan ini, pastinya negara kita akan tertinggal seperti negara-negara lain yang sudah maju, yang sudah hebat di dalam sistem AI ini. Jadi hari ini negara kita juga memberi fokus untuk melibatkan rakyat di dalam perkara ini. Jadi sahabat semua, saya ingin membawakan Anda untuk mendengar ucapan daripada Perdana Menteri kita semasa dalam Majlis Malaysia Artificial Intelligence Nexus 2024 ini. Jadi tanpa buang masa, mari kita tonton bersama video ini sahabat-sahabat semua. Musalli ala Rasulil Karim. Saudara Dr. Zamri Kadir, Menteri Pendidikan Tinggi, rekan-rekan menteri-menteri, Timbalan Menteri, pegawai-pegawai, kerajaan, ketua polis negara dan ketua-ketua setiausaha, rektor, profesor-profesor dan anak-anak mahasiswa yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kerana pada hari ini kita sebenarnya menempa sejarah. Cubaan mengangkat keupayaan Malaysia menggapai meneroka alam baru, pemikiran dan teknologi. Dan seperti mana disebut oleh Rektor dan Menteri Dr. Zamri sebentar tadi, gagasan ini bukan baru. Malah universiti-universiti sudah pun mengambil tindakan dan puluhan universiti telah perkenalkan disiplin dan kuliah Artificial Intelligence. Tetapi bila melihat kepada perkembangan, kepesatan, kecepatan, perubahan dalam dunia pasca normal, saya rasa kita harus merasa terdesak untuk melakukan sesuatu yang pantas untuk tidak ketinggalan dalam arus perlumbaan dan persaingan kian hebat dan perubahan yang pesat. Excellencies, ladies and gentlemen, we are living in post-normal times. We cannot execute policies and undertake change under a normal policy framework and implementation policies or action plans. One of the fundamental issues raised or observed during post-normal times is the accelerated pace. Not only it is spontaneous or the principle of spontaneity, complex issues happening at the same time, but the pace of change and development is unprecedented. Postmodernism, post-industrial programs or policies, and under such circumstances, we cannot undertake to change or affect change using the old framework, either political leadership or the civil service or the university. And I've alluded to this fact a year before when I had the dialogue with the Ministry of Higher Education. So I'm particularly impressed with the pace taken by the university in setting up this faculty. I was with the minister, then the Minister of Foreign Affairs, and visited the Muhammad bin Zayed Artificial Intelligence University in Abu Dhabi. And I was particularly struck by the focus, the
preparedness to undertake some new disciplines and taking a very open, liberal attitude in engaging with all forces from the private sector, from the academia, to ensure that the university attains a particularly high standard. There's nothing to do with the AI. Okay? But so, when I returned in the following cabinet meeting, I said, there's every reason why we must immediately act on it. It's not that you are denying the fact that universities have already, and in the private sector, in the particular discipline, have done their part. But I thought a focus and building a nexus between one faculty in the university and nexus to all universities in the private sector is critical. So I told the ministry that you cannot use the first page, because I'm aware of the working university, department meeting, the faculty, the board of studies, then the senate. It will take minimum 6 months. So I must express my profound appreciation to the university who completed the entire process in 4 months. Ini bermakna kita mampu dan berupaya membuat perubahan. Kalau universiti yang menjadi mercu dan memimpin pemikiran negara dan rakyat yang harus bersedia menerima pencerahan dan menggapai langit pemikiran baru, meneroka alam yang belum diterokai sebelumnya, kalau mereka tidak menunjukkan keupayaan dari profesornya sampai ke mahasiswanya, maka kita akan ketinggalan. Sebab itu dalam beberapa acara temu anua, saya mengesah anak-anak, jangan diheret dengan pemikiran-pemikiran lapuk dan jumut yang lalu. Bicara hal-hal yang merugikan masa, menanam bibit permusuhan dan perpecahan. Tumpu kepada masa depan negara, selamatkan bangsa dan negara kita, termasuk dalam upaya menggapai pemikiran baru dan sekarang membina ekosistem AI di negara kita. Saya bicara ekosistem. Ini terikat dengan semua kementerian, utamanya Kementerian Digital yang ditugaskan penuh mengetuai bidang ini. Ekosistem ini bermakna persiapan kita dari peringkat sekolah rendah ke sekolah menengah, ke TVET, ke institusi pengajian tinggi, sektor swasta, penjawat awam dengan governance AI, itu semua harus mempersiapkan diri. Arahan kita kepada Kementerian Pendidikan, jangan ikut anjuran biasa. STEM agak ketinggalan. Minat anak-anak dalam bidang sains dan matematik sudah mulai terhakis dan berkurangan. Harus ada gesaan baru mengajar supaya anak-anak menaruh minat. Tidak semua harus dalam bidang liberal arts seperti saya. Walaupun itu penting untuk faham manusia dan meningkatkan sifat kemanusiaan dan manusiawi. Tetapi perlu kita asaskan matematik dan sains, kerana tidak ekosistem itu tidak terbina. Kita boleh bicara dan luncurkan AI hari ini, tetapi persiapan dari akar umbi dan meningkat ke peringkat tinggi tidak ada. Dan kalau kita berikan pendekatan matematik dan sains, termasuk bahasa Inggeris ya, dalam pendekatan yang ada, kalau anak-anak merasakan tidak menarik, salahnya kita, penggubal dasar, pendidik, selain daripada ibu bapa. Jadi kita harus memikirkan rencana bagaimana boleh kita ubah pendekatan supaya mata pelajaran itu diminati
dan tidak membosankan. Nah, ini cabaran-cabaran yang harus kita tangani. Mungkin pendekatan pengajaran melalui AI yang baru, yang mempersonakan, mengagumkan. Tetapi yang pentingnya, matlamat harus kembali memberi penekanan supaya sebagian besar anak-anak kita mulai menguasai matematik dan sains asasnya. Saya tanya dalam perbincangan termasuk dengan Nvidia, Google, Microsoft, Amazon, Huawei, tak sebut satu kan masalah pula ni. Sensitif. Ericsson. Ya, semuanya menyatakan dari segi disiplin anak-anak kita, jurutera baru, dengan sains, graduan dan sains, itu mereka rasa bangga, cukup baik, cukup disiplin, cukup terlatih. Tetapi ada lagi kekurangan, kelemahannya, yaitu peringkat kemahiran, keterampilan, specialization, pengkhususan yang diperlukan. Ini ada ruang yang harus diisi. Tenaga pengajar dan profesor harus berinteraksi dengan mereka untuk menanyakan apa yang diperlukan untuk meningkatkan mutu latihan kita. Keduanya saya tanya, saya panggil dari ARM masa itu. Saya panggil menteri dan wakil-wakil universiti dan tanya, apakah yang diperlukan dalam membina ekosistem ini untuk mendapat latihan yang baik dan cemerlang? Dia sebut kita harus melatih menyediakan lebih ramai jurutera. Dan kita kekurangan sekitar 30,000 jurutera hari ini. Jadi Kementerian Pendidikan Tinggi harus memikir bagaimana kita ada suatu rencana segera melalui TVET, institut latihan dan fakulti-fakulti sains dan kejuruteraan untuk menambah dengan mempertahankan mutu. Kalau kita tekankan hanya numbers dan industri merasakan standardnya itu hambar, ia akan menjejaskan pelaburan dalam negara kita. Jadi saudara, saya harap hal ini dapat diberi perhatian. Saya tegaskan, tidak boleh dengan pendekatan yang lama. Kalau kita rasa perlu tambah jumlah jurutera, harus ada pendekatan segera, kerana saya sebut tadi post-normal times itu menuntut dan memaksa kita membuat perubahan dengan pantas dan cepat. The accelerated pace itu di antara petanda untuk kita jayakan program AI. Saya tidak tertarik sangat dengan segala perancangan lama atau perancangan baru. Setelah duduk di sini 1,5 tahun, saya lihat cabarannya itu cabaran kesungguhan kita meneroka pemikiran baru dan melaksanakan dengan pantas. Cabaran kita ialah keupayaan kita execute the plan. Semua orang tahu keindahan dan keupayaan serta keperluan AI. Tapi tidak semua bertindak selaras dengan tuntutan ini. Sebab itu, saya minta semua kementerian yang bertanggungjawab, semua ada sini, Menteri Sains, Menteri Digital, Menteri Komunikasi, Menteri KPT, itu maknanya menekankan kepada penjawat awam, universiti, bahawa harus ada langkah-langkah segera dan baru. Selalunya kita dengar, bila kita minta perubahan yang dia tahu standard reply, more staff and more money. Saya tak katakan tidak perlu. Kerana dalam belanjawan madani, peruntukan terbesar ialah dalam bidang pendidikan. Dan ini tidak semua negara lakukan begitu.
Yang kedua terbesar, kesihatan. Jadi kita akan buat mengikut keupayaan. Tapi kecerdasan kita, kepintaran kita, keupayaan kita adalah untuk menggunakan hasil dan dana yang ada, dicermati, diurus dengan secekap mungkin. Jadi ini saya tekankan tentang ekosistem. Sebab itu saya ucap terima kasih bila disebut tentang Malaysia Artificial Intelligence Consortium. Kerana tidak mampu kita kerjakan secara berasingan. Sebab itu kementerian ini menjangkau. AI itu dikendali oleh banyak universiti. Walaupun penyelarasan tunggaknya masih di Kementerian Digital. Ya. Dan kerana apa? Kerana artificial intelligence itu mencakup semua. Bagaimana kita boleh bicara tentang peningkatan produktiviti pertanian tanpa artificial intelligence? Ya. Bagaimana tentang minat untuk menarik pelabur yang tinggi? Malaysia seperti mana sudah tahu sekarang, semiconductor jadi hub di rantau kita. Dan semiconductor itu memerlukan pelatih, jurutera, pakar yang lebih mahir. Dan sekarang itu sudah menjadi. Ya. Sebab itu saya katakan Infineon itu 5 bilion euro. Itu besar. Nvidia sudah masuk. Huawei aktif. Ericsson. Dan baru-baru ini Microsoft 10.5 bilion. Saya bicara beberapa hari yang lalu dengan Google yang sedang mempersiapkan prasarana cukup. Dan kalau rundingan dengan jentera kerajaan itu lebih pantas dan cekap dan kita sedia robah kerangka pemikiran lama, maka mereka akan jadikan kita ini sebagai suatu landasan utama, pengkalan utama di rantau ini. Saya sebut umpamanya dua masalah selalu dibangkitkan selain pada latihan. Cloud computing. Kalau pemikiran lama, bila sebut semua maklumat itu sampai ke cloud, kita kan takut. Risiko. Maklumat semua sampai kepada orang lain. Cari jalan dan kaedah kerana untuk menolak cloud computing itu, pemikiran yang jumud dan lapuk. Yang kita boleh pelihara hanya sedikit tentang keselamatan negara, aspek keselamatan atau national security. Yang lain harus dibuka. Bila saya sebut buka, tak boleh kita tunggu 6 bulan. Harus disegerakan. Dan ini melibatkan menteri, penjawan awam dengan pakaran. Tak boleh pendekatan lama. Kalau kita nak kata AI, dia tidak boleh pendekatan lama. Kerana kita akan ketinggalan. Keduanya is third party access. Dari segi tenaga. Dia nak letakkan data center dan kita kata data center tidak lagi menarik. Tapi kalau data center bersama AI, kita dukung. Tapi data center memerlukan tenaga yang banyak untuk artificial intelligence akhirnya. Dan mereka mahu third party access. Ya. Dan tenaga nasional telah pun beri ruang dan kita harus percepatkan langkah ini. Ada concern yang saya nak bicarakan. Sebelum itu saya nak sebut tentang ekosistem. Apa dia trust dia? Di Malaysia ini. Governance AI untuk memastikan ekosistem inovasi AI yang sistematik. Kedua, pemangkin AI melalui Malaysia Artificial Intelligence Consortium supaya ada penyelarasan dari bidang penyelidikan, pembangunan dan aplikasi AI. Ketiga, industri AI bekerjasama dengan MNC, syarikat multinasional yang saya sebutkan tadi. Dan keempat, bakat AI. Merangkumi profesional atau individu yang mempunyai kemahiran dalam AI. Inilah saya sebut tadi ekosistem dari segi program pendidikan dan latihan. Dari sudut kerjasama industri dan akademia. Pusat kecemerlangan dan penyelidikan. Dan inisiatif kerajaan dan swasta. Saya sebut tadi tentang
persiapan ia perlu, dan apa kebimbangan kita? Knowledge is not necessarily value free. You know that. Ada dua sains orient tentang sosiologi, antropologi, malah beberapa cabang sains dan social science. Sikap prasangka terhadap yang lain. Apa yang disebut oleh dua sains? Prasangka, prejudice towards the other. The other means the Hindu India or China, Confucianist or Buddhist or Communist or Islam and the Arabs. Itu the other yang dianggap. Now, knowledge itu walaupun nampaknya macam disiplin berdasarkan data empirical, tetapi tidak semestinya value free. Dan maka kita harus waspada. Apa yang dimasukkan dalam program komputer, itu termasuk orang yang mempersiapkan. Saya tanya Jensen dari Nvidia, dan dalam perbincangan baru ini dengan Microsoft, ketua eksekutif Microsoft, saya tanya dia. Okey, dia masukkan 10.5 bilion ringgit investment. Dia tanya, apa concern saya? Saya kata bagaimana tentang identiti kita, tentang faham dan kepercayaan agama kita, tentang nilai kita. Betul universal, betul rahmatan lil alamin, betul karamah insaniyah, tetapi ada nilai kita yang tak semestinya cocok dengan nilai Amerika atau Jerman atau negara-negara lain. Ada persamaan yang banyak, tapi ada juga nilai yang kita tidak mau dipaksakan. Jawab Jensen dan juga Microsoft itu penting. Dia kata kita ini mempersiapkan, memasukkan data. Jadi kalau kita latih tenaga mahir AI di Malaysia, apa yang dimasukkan itu akan dikeluarkan. AI tidak akan mampu mengeluarkan yang tidak dimasukkan. Sebab tu soal rasa sekarang sudah ada sedikit, bau dah ada sedikit, tapi soal emosi, soal sentimen, soal nilai, moral dan akhlak itu sangat sukar, masih lagi mencoba dan nampak tidak dapat menangkap. Soal keyakinan, tetapi ini akan tertakluk kepada keupayaan kita. Maka generasi muda, anak-anak yang diberi latihan, sentiasa fikir, yes, kita mau kecekapan, kita mau kepintaran, kita mau meneroka alam pemikiran baru, kita mau menggapai ilmu yang kita rasa di langit, menggapai. Tetapi sentiasa menjadi teras dalam pemikiran saya. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, yaitu mengakar ke bumi. Masih mengakar kepada tradisi dan budaya dan nilai dan akhlak kita. Kita yang harus mengisi. Anak-anak yang belajar AI, tenaga pengajar dan profesor dan kepakaran dalam membina ekosistem ini harus menetapkan keupayaan melatih supaya ada specialization peringkat yang tinggi. Tetapi harus juga mengingatkan bahawa mereka harus punyai kekuatan nilai supaya pertahankan identiti kita. Ada orang bimbang, dia jadi umpamanya manusia yang tercabut dari akar tradisi dan budaya. Tidak semestinya. Seperti mana kita menggunakan dulu komputer. Tahun 90-an bila diperkenalkan, saya lihat ramai di kampung yang bimbang kerana dia kata fonografi ada, susah nak jaga. Jadi saya jawab, saya bawa sekali, saya ingat bawa ke masjid di Permatang Pau. Saya kata panggil semua imam-imam, saya kata nak surah apa? Ali Imran. Tetap petik Ali Imran. Dia kata cepatnya. Baik. Saya kata hadis Sahih Bukhari mengenai apa? Mengenai zakat. Tetap dapat puluhan mengenai zakat. Jadi
kita didik mereka, kita pilih begitu. Tapi bagaimana kalau pornografi? Hal-hal yang lucah. Saya kata, bina firewalls dalam diri kita, keluarga kita dan sekolah kita. Menanam nilai. Kerana dengan dunia yang lebih terbuka ini, tidak upaya kita hanya sekat melalui undang-undang dan peraturan. Undang-undang itu dari dalam. Itu tanggungjawab ibu bapa, tanggungjawab guru dan pendidik. Dan kita untuk letakkan bahawa kita punya nilai yang kita, anak-anak harus terima ini sebagai suatu tugas amanah yang besar. Bukan saja artificial intelligence nexus ini akan membina kekuatan baru bagi Malaysia dengan kepantasan yang menerobos seluruh disiplin dari universiti, seperti juga menanam soal akhlak dan nilai yang juga harus merentas semua disiplin. Artificial intelligence juga, nexus itu harus merentas semua disiplin. Jadi kalau kedua ini kita dapat tangkap dan bina, anak-anak akan menjadi pelopor yang boleh mengangkat martabat dan menyelamatkan identiti bangsa. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya luncurkan Fakulti Artificial Intelligence UTM dan Majlis Malaysia Artificial Intelligence Nexus 2024. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri. Alright guys, itu dia ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebentar tadi yang kita lihat ya dalam Majlis Malaysia Artificial Intelligence atau AI yang sedang dilakukan, yang sedang diperhebatkan ya di dalam negara kita. Jadi kita harap ya rakyat dan kita semua juga tidak ketinggalan dengan arus pemodenan ini, supaya kita jangan ketinggalan ya dengan ilmu sebegini. Jadi terima kasih sahabat semua. Sekiranya Anda memberikan sebarang komen, pandangan ya, Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apapun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tubuk dada, tanya selera. Sekian saya daripada Alright Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.